السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله. بنعمته تتم الصالحات. الذي قال في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الآية. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. القائل في حديث الشريف: الجماعة رحمة والفرقة عذابة. أما بعد. سماحة العلماء وسعادة الكرماء، para masyayikh, para kiai, para hujjaj, para ustad, jhughân dâ' sadhâjâ adik-adik santri yang terhimpun dalam organisasi Hizku, baik lakè' otabâ binè', sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghin sarta ahormadhin. Ta' kalèp dâ' tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh masyarakat, utamanya Bapak Kepala Desa Turin Bârâ', èngghi ka'dinto Kakanda Haji Muhammad Nawawi, sè samangkèn hadir è ka'dinto tempat, berikut sareng sadhâjâ perangkat-perangkatèpon, pembantu-pembantuèpon, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin sarta ahormadhin, jhughânan Hadratil Mukarram Bapak Haji Umar Faruk, viralnya èngghi ka'dinto Bapak Haji Marlayem selaku Kepala Desa Turin Timur. Beliau samangkèn lo' bisa hadir, namun beliau merestui dan mendukung, bahkan menandatangani adanya acara pada saat ini. Berikut sareng sadhâjâ perangkat-perangkatèpon sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Ta' kalèp sohibil hajah, sohibid dakwah, èngghi ka'dinto Saudara Ustadz Abdul Hadi, sè samangkèn dhâddhi sohibul hajah, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Subhanallah, Maha Suci Allah. Di pagi setengah siang ka'dinto, Allah ampon aparèng pan-saponapan nikmat beserta inayah, taufik hidayah dâ' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, saèngghâna bhâdhân kaulâ èkarsa'aghi bân ètakdirraghi sareng Allah bisa aghi-pangghi bân aghi-lèngghi è sèttong palèngghiyân sè fa insyaallah penno kalabân nilai-nilai ibâdâ. È dâlem rangka acara reuni otabâ istilah lambâ' halal bihalal sè èbâdâ'aghi sareng organisasi Hizku, kateppadhân è daerah Dua Kalèbun. Sè ghulâ alèngghi ka'dinto, cèpon nèka Durin Tèmor ka'dinto. Sè bârâ', satarop sè bârâ'ân ka'dissa' Durin Bârâ'. Dhâddhi ka'dinto Dua Kalèbun sè ka'dinto. Sè tèmoran Kalèbun Durin Tèmor, sè bârâ' embong, dhurin bârâ'. Sè malar moghâ bân malar mandhâr bâdâna parpangghiyân samangkèn ka'dinto bisa'a manowai manfaat, bisa'a manowai barokah sè sanget rajâ, bisa'a adhâddhiyâghi dampak sè positif salastarèna bâdâna parpangghiyân samangkèn ka'dinto. Kong-langkong samarèna bhâdhân kaulâ ajhâlannaghi bulân suci Ramadan. Dhâddhiyâ parpangghiyân sè èridhonè Allah, parpangghiyân sè abarokah. Amin, Allahumma amin. Sè nomer duwâ', shalatullah wa salamuhu, teriring ucapan, teriring do'a, Allahumma sholli ala Muhammad. Malar moghâ senantiasa tettep èatorraghina dâ' jungjungan kaulâ sadhâjâ, sanjungan kaulâ sadhâjâ, èngghi ka'dinto salèrana sè molja, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè èkaterro bân sè èkakarep, malar moghâ kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èdhâddhiyâghina ommat sè gemmar baca shalawat, ommat sè kenceng adu'aaghi Nabi. Karena beliau bersabda dalam sebuah hadisnya, "Aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya sholatan." Palèng semma'na tang ommat paghi' neng arè kiyamat, tergantung mangkèn bânnya' bhuntenna sè adu'aaghi sèngko', ca'èpon Kanjeng Nabi. Dhâddhi, pasèra'a saos sè adu'aaghi Kanjeng Nabi kong-langkong è arè Jum'at otabâ malem Jum'at, fa insyaallah dhâggi' mangghi tempat sè palèng semma' sareng Rasulullah. Amin, Allahumma amin. Dengan bermacam cara shalawat sè èmaos. Coma, shalawat sè palèng asli, shalawat sè èmaos dâlem sholat. Èkoca' shalawat Ibrahimiyah. Nèka sè dhâddhi pertentangan nèka. È dâlem sholat, coba maca shalawat Nariyah. Otabâ maca shalawat ghânto, laèn ghânto. Maka sholatnya otomatis tidak sah. Dhâddhi, malar moghâ ajunan sadhâjâ dhâddhiyâghin orèng sè gemmar maca shalawat. Amin, Allahumma amin. Hadirin para undangan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ hidup neng è masa, è situasi serba terbatas. Akompol aslina menurut protokoler dari kesehatan nèka dibatasi. Lo' ollè lebbi dari 20 orèng. Carana akompol nèka terbatas. Harus jarak 1 meter. Lo' ollè abâdâ'aghi kumpulan massa sebesar ghânto. Mangkana ghulâ salut, heran, kenapa è Durin adâ' lockdown, adâ' PSBB. È Durin lo' kennal pandemi Covid. Ta' onèng jhâ' lakar kèng lo' onèng ta' dinapa kan. Kèng yang jelas, ghulâ husnudzon dâ' warga Durin. Ternyata orèng Durin imanna lebbi kowat ètèmbhâng orèng laènna Durin. Anapa mè' sakènto? Mengacu ke sebuah hadis. Bâdâ hadis Nabi. Manabi corona èanalogikan sareng to'on, èkiyasaghi bi' to'on, nèka panyakèt taonan ghânto, ghi. Karena dua persepsi. Bâdâ sè adhâbuwâghi panyakèt setiap 100 taon ada perseleksian alam. È taon 1720, nèka bâdâ panyakèt sè merebak akadhi mangkèn jhughân. Coma lo' viral. Arapa? Teknologi lo' canggih kadhi mangkèn. HP ghi' adâ' è tanang. Panyakèdda èkoca' flu Spanyol. Bâdâ ghi' sè dhâggi' ampèyan mon sè andi' anu bâdâ. Mon lopot ghi' lebbi cè' dhibi' dhâggi'. Taon 1820, bâdâ polè panyakèt sè anyama to'on. È 1920, ghi' buruwân, nèka bâdâ panyakèt polè. Ta' onèng napa nyamana sè ghento. Setiap 100 taon bâdâ panyakèt. Kèng la èkaloppaè. Bâdâ flu Spanyol, kèng bânnè flu burung, ghi. Bâdâ to'on, pas terakhir mangkèn ghento, 2020. Pokok setiap 100 taon, nèka seleksi alam. Mangkèn bâdâ sè anyamana corona. Mon mangacu ghento, kan bi' ghulâ èalem rèng dhuriyân termasuk rèng kowat iman. An Aisyah radhiyallahu anha, sa'alat Rasulullah anit ta'un. Rajina Rasulullah, sè panggilan akrabnya adalah dipanggil Humairah, nèka mator ka Rasulullah tentang wabah sè anyama to'on. Fa akhbaraha annahu adzabun yab'atsuhullahu. Ca'èpon Rasulullah, to'on rèya Aisyah adalah panyakèt musibah bâlâ dâri Allah. Faja'alahu rahmatan lil mu'minin. Tapè bagi orèng mukmin, to'on adalah dhâddhi rahmat. "Falaisa min 'abdin yaqa'u fi ta'un fayamkusu fi baladihi sabiran muhtasiban wa ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu kana mislu ajrihi syahidin." Mon bâdâ orèng ngèdhing bhertah kabhâr wabah corona, mon kèyas bi' ka to'on, orèng ghellâ' sabbhâr, lo' lari, lo' buru dâri tempatta, karna yakin jhâ' to'on lo' kèra maso' ka sèngko' kecuali lèbât pintu sè anyama takdir. Maka orèng ghito pas matè èteppa'è to'on, èteppa'è corona, maka orèng ghellâ' termaso' orèng matè sahid. Amin, Allahumma. Sè ngoca' amin, sènga' èkennèng corona, dâ' ghellâ'. Dhâddhi kesimpulannya, corona lo' kèra maso' ka dhurin kecuali lèbât pintu takdir. Mon bâdâ orèng sè cè' tako'na corona, berarti tèpès imanna ghento. Termaso' orèng dhurin sè bângal ka corona, berarti orèng dhurin imanna hebat. Amin, Allahumma amin. Lo' kèra bisa maso' ka corona kecuali lèbât pintu sè anyama takdir. Allahumma sholli ala Muhammad. Sakadhâr ghito, ghi. Selanjutnya, kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ nèka ommat Islam, bi' Allah èpalèbât songay. Sè ka'dimma fungsi dâri songay ghento? Ngombâ bhâdhân-bhâdhân sè kotor, ngombâ pakèyan sè kotor, la marè mandi, la marè asabun, la marè atolo. Itulah sè èkoca' Ramadan. Mon bâdâ orèng jhâpo' Ramadan, tapè dhusana ghi' pagghun. "Ba'uda man adraka Ramadan falam yughfar lah." Ca'èpon duwâna Malaèkat Jibril, "Mandhâr maso'a naraka, mandhâr lo' maso'a sowarghâ." Mon bâdâ orèng jhâpo' Ramadan, tapè lo' andi' nasib, lo' bisa èghuna'aghi kalabân samporna. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan marè lèbât Ramadan. Marè akombâ. Neng hadis, "Man shoma Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Rawahul Bukhari. Sapa orèng sè apasa bulân Ramadan, berarti jhâpo' bulân Ramadan. Èjhâlânnaghi kalabân samporna, dhusana èsapora bi' Allah. Nèka dalilla pasana nèka. Dalilla tarawina, "Man qama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Sapa orèng sè ajhâlânnaghi tarawih, entah tarawih model napa, yang penting ajhâlânnaghi qiyamul lail sabulân penno, maka dhusana èsapora bi' Allah. Hadis nomer tello', "Man qama Lailatal Qadri imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Sapa orèng sè ibadah sè malemma, kebetulan bâdâ malaèkat tugas Lailatul Qadar, dhusana èsapora bi' Allah. Ètotop bi' hadis laèn, "Innallaha farada siyama Ramadan." Allah awâjibhâghi pasa neng bulân Ramadan. "Wa sanantu lakum qiyamahu," sèngko' nganjurraghi soro atarawi sèng malemma. "Faman shamahu wa qamahu, kharaja min dzunubihi kayauma waladathu ummuhu." Mopa èjhâlânnaghi pasa bi' tarawina, dhâggi' satellana lèntong arè, padâna bâgi' lo' andi' dhusa, alias lo' andi' dhusa. Sapa orèng sè tarawina ghântheng, Ramadhanna ghântheng, pasana ghântheng, nèka kembali ka bulân lèntong arè, Aidil Fitri, kembali suci, adâ' dhusana sakalè. Pas pasana èsoccè kalabân apa? Shadaqatul fitri tuhratun lis-shaim wa tu'matun lil masakin. Èbersè'è kalabân zakat fitrah. Fungsi dâri zakat fitrah, mabersè pasa sè bânnya' tor kotoran alako dhusa, jhughânan untuk makennyang orèng fakir miskin. La nèka sè èkoca' Aidil Fitri. Pertanyaanna, apakah sampèyan la sukses ajhâlânnaghi pasa? Apakah bâdâ perubahan niyatèna sampèyan, perilakuna sampèyan? Apakah sampèyan tapangghi bi' Lailatul Qadar, otabâ sampèyan èpangghi sareng Lailatul Qadar? Pertanyaanna, jâwâbbhâ bâdâ è sampèyan dhibi'. Mon bâdâ dampak positif, bâdâ perubahan perilaku, berarti sampèyan berhasil è dâlem samandhi neng bulân Ramadan. Coba sakonè' mengkaji tentang ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ghi' dumalem arè ocol kènto. "Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Wa ma adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri khairum min alfi syahri. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idzni rabbihim min kulli amrin salam. Salamun hiya hatta matla'il fajri." Dhâggi' kènto korelasina ayat akaè bi' nèka dhâggi'. Ayat kènto nerrangngaghi Lailatul Qadar. Qadar ètinjau dâri tafsir Ibnu Katsir aghâdhuwân pemahaman tello', andi' artè tello'. Sè partama, qadar kènto andi' artè penentuan nasib untuk tahun ke depan. Mangkana takdir asal katan dâri qadar. Èprogram bi' Allah, jhâ' dhâddhiyâ orèng sukses, jhâ' dhâddhiyâ orèng salamet, jhâ' dhâddhiyâ orèng ahli ibadah, jhâ' dhâddhiyâ orèng rejekkèna ghâmpang. Untuk tahun ke depan, èprogram neng malem qadar. Itulah satu arti dari qadar. Pas sè nomer dua, artè dâri qadar itu sendiri adalah sempit. Neng ayat, "Wa man qudira alaihi rizquhu," sempit. Apakah sempit rejekkèna? Bânnè. Sakèng bânnya'na malaèkat sè toron è bâkto kènto. Cèpon keterangan, bânnya'na malaèkat padâna pasir sè bâdâ è bhumè. Malaèkat kèng lo' èkatèla' kènto. Bânnè ghun coma amilyaran, atriliunan, kaangghuy nyarè pasèra orèng sè ghi' enga' ka Allah satèya. Pasèra sè ibadah ka Allah satèya. Entah ibadah lèbât darusan, otabâ lèbât qiyamul lail, otabâ lèbât baca kitab, otabâ lèbât mutola'ah. Èprogram kabbhi. Milyaran, jutaan malaèkat sampè' amana sempit. Cèpon tandhâ-tandhâna, sakèng bânnya'na malaèkat, angèn dâlâ lo' ajhâlân. Cuaca cerah tapè lo' bulâ'. Awan berhenti, sakèng bânnya'na malaèkat. Pas sè nomer tello', ma'nana qadar adalah molja, bahkan lebih molja daripada 1000 bulan. Apa yang bisa ditarik kesimpulan dari ayat kènto? È kènto bâdâ ayat, "Tanazzalul malaikatu warruhu fiha." Malaèkat toron. Ka kamma toron kènto? Adampingi sampèyan. La mon mangkèn kènto berhasil Lailatul Qadar, malaèkat adampingi sampèyan. Atèna èbimbing malaèkat. Cèpon ulama sufi sè èkoca' Lum'atul Muluk. Atèna èbimbing malaèkat. Salalu andi' niyat saè ètto. Dhâggi' buktèyaghi panjhennengngan sè palèman, sènga' ghulâ messana la. La kadhung anyama santrè, mon palèman jhâ' cèng-goncèng bi' lawan jenis. Dhâggi' ngala' kasempadhân dalam kasempitan sampèyan. Buktèyaghi dhâggi' sampèyan, apakah berhasil malaèkat la apolong bi' sèngko'? Apakah tang atè la èdidik malaèkat, sementara malaèkat tanazzalul malaikah mang malem qadar? Ompamana dhâggi', Pa', bâdâ è embong ngatèla' kadhi nèka, nè. Ra-mèra, patolès Rp 100.000. Pabâdâ è embong. La nèka sampèyan mon mangghi, mon atèna èdhing-bhing malaèkat, keberhasilan neng bulân Ramadan, atèna langsung mèkkèr, "Adhu, pèssèna sapa rèya? Nèser, yâ. Arè mara apa sossana orèng arè? Bi' engko' èsabâ', èsèmpen bi' engko', èsèyarraghina, barangkali teppa' ka tang tarètan otabâ tang ca-kanca sè èlang pèssèna." La nèka atè sè èbhing-bhing malaèkat. Tapè sabhâligghâ, mon pangatèla' ra-mèra dhâggi' neng è bundek, onèng bundek sampèyan. Pa' ajhelling kangan, ajhelling kacèr, langsung pa' èpèsèyèt. Berarti pasana lo' berhasil. Lailatul Qadar lo' nyapa ka sampèyan. Anapa? Atèna ghi' lo' èbhing-bhing malaèkat. Lo' bisa orèng kènto' mon la atèna la èbhing-bhing malaèkat alako ma'siyat. Ajhubâna dhing orèng, afitna orèng, nyakèna orèng. Anapa? Atèna salalu èbhing-bhing malaèkat. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Malaèkat, karena fungsi dari malaikat adalah menguatkan iman, menguatkan ibadah, salalu andi' bisikan saè ka sampèyan. Tung, nèka fungsi dâri ayat sè kènto'. Pas sè nomer duwâ', ayat ka'dinto ètotop kalabân dhâbuwân, "Salamun hiya hatta matla'il fajr." Atèna damai tho'. Lo' andi' atè parmosowan, lo' andi' atè dendam, lo' andi' atè afitna, lo' ajhubâna orèng, lo' kal-ngakalla orèng, lo' nyakèna orèng. Anapa? Salamun. Sampai kapan salamunnya? Hatta matla'il fajri. Nèka mon makna tekstualnya sampai ombâr fajr, terlalu sempit memahami kènto'. Sampai kapan atè sè diam, atè sè damai, atè sè tennang, atè sè tentrem? Hatta matla'il fajri, salah satu tafsir ajellasaghi, sampai terbitnya fajar Ramadan yang akan datang. Sataon bi' Allah, atèna èbhing-bhing bi' malaèkat. Bahkan lebih jauh polè, hatta matla'il fajri, sampai terbitnya fajar kehidupan setelah kematian. Berarti odi' sampèyan, orèng sè berhasil Ramadhanna, orèng sè berhasil Lailatul Qadar, èbhing-bhing salama odi' sampai terbit fajar kehidupan dhâggi' setelah kematian. Allahumma sholli ala Muhammad. Lo' salamet mon bâdâ orèng atèna lo' salamun hiya hatta matla'il fajr. Karena neng salah satu ayat èdhâbuwâghi, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Ketika ana' lo' nèng ghâbây andalan, dhunnya lo' kennèng ghâbây go'-sogo', pasèra salamet sè ngadhep ka ajunanna Allah? "Illa man atallaha biqalbin salim," kecuali orèng sè hadir otabâ sè ngadhep ka ajunan Allah dengan hati sè damai. Torè, pong-pong Ramadan kasempadhân mangkèn. Sè bâ'-jhubâ', cèpon kètab tasawuf bâdâ istilah takhalliyah, takhliyah, kosongkan atè sè jhubâ'. Diisi, akhirnya sè kalabân sèpat takhliyah, diisi kalabân sèpat sè ghus-bhâghus. Baru terakhir sampèyan nemmo titik sè èkoca' tajalliyah. Apa? Bâdâ keterangan dâlem atè, bâdâ sinar dâlem atè. Orèng mon andi' sèpat tello' kènto, insyaallah dhâddhi orèng salamun hiya hatta matla'il fajri. Amin, Allahumma amin. Perbedaan nèka la sunnatullah. Sunnatullah. Sampèyan ètekkan harus salamun. Lakar Allah kènto lo' kasokan padâ mengacu ke sebuah ayat, "Lau sya'allahu laja'alakum ummatan wahidatan, walakin liyabluwakum fima atakum, fastabiqul khairat." Andaikan Allah kasokan, orèng padâ kabbhi nèka. NU padâ NU kabbhi. Muhammadiyah padâ Muhammadiyah kabbhi. Persis padâ Persis kabbhi. Al-Irsyad padâ Al-Irsyad. Tapè arapa neng sèttong kampong mè' cem-macem? Itulah kehendak Allah. Padahal Pangèranna padâ. Sapa? Allah. Nabbhina padâ, pasèra? Rasulullah Muhammad. Kètabbhâ padâ. Apa? Al-Qur'an. Kiblatta padâ. Apa kiblatta? Ka'bah. Mè' bisa lo' padâ. È dimma salèngka' è bun dimma nèka? Ghulâ maca neng Muqaddimana Fiqhul Islam, karangan Doktor Al-Wahbah Suhaili, nèka palèng bhunten empa' permasalahan kan bisa olama lo' padâ ghânto. Sè partama, bisa lo' padâ. Apa? Lakar Allah aberri' otek lo' dhâ-padâ, ya. Nèka satanèyan nèka, nèka. Bâdâ sè onèng maca Qur'an, bâdâ sè lo' onèng. Bâdâ sè onèng nahwu, bâdâ sè lo' onèng nahwu, nèka. Bâdâ sè onèng sorop, bâdâ sè lo' onèng sorop. Bâdâ sè pèlak bhâsa Inggris, bâdâ sè lo' onèng bhâsa Inggris. Lakar kamampowan otek nèka lo' dhâ-padâ. Mangkana mon ghi' kènè', cèpon soro berri' maddhu. Malè ana' èghâbâris andi' otek sè mampu. Bahkan ghulâ maos neng kètab sarana hadis, Rasulullah serrèng ngonsumsi apa, korma. Korma, fermentasina korma. Èkombi', bâ'eng èbuwâng, èsabâ' dâlem gellas, pas èpasangè aèng massa'. Èsabâ' lem-malem bi' Siti Aisyah, ghu-lagghu èatorraghi ka Rasulullah. Mon ghu-lagghu èsiyappaghi, lem-malem èparèngaghi, èghâbâris cerdas, èghâbâris lo'-loppa'an. Nèka madu resep dâri Rasulullah. Tèngghu neng kètab, napa lè kaloppaè kètab? Dhâddhi maddhu, jhâ' pur-campur ponapa. Bânnè maddhu, korma. Korma jhâ' pur-campur ponapa. Dhâddhi, sanaos padâ bhâi ghâbây Allah, lakar lo' padâ. Ghulâ lastarè operasi ghânto, sè anyama katarak. Sakacèr, ghi. Sakangan bhunten. Dokterra heran. Usia sampèyan ghi' kepala empat. Mè' sampèyan la katarak, pola bâdâ faktor X, faktor gen. Lo' onèng, kèng ghulâ lo' ngatèla'. Lo' ngatèla' sakalè ghânto. Ternyata ca'èpon dokter, "Anapa, Dok, mè' sampè' saghânto?" "Lakar bhâi ghâbây Allah, bâdâ sè lo' padâ, bâdâ sè lo' ghântheng, èko. Sampèyan teppa' ka mata sè lo' ghântheng, nèko. Padâna otek, lakar bâdâ sè ghânthengan, bâdâ sè lo' ghânthengan." Akhèr ghulâ pas maso' akal. Ternyata mangkè bhâi ghâbây Allah, ghânto bâdâ sè lo' padâ. Ghâdhuwân mangkèn sè kacèr, la lo' asli ghânto. Nèka la produk Jerman, pon. Kèng ngala' sè nomer sèttong. Mon sè kangan, ghi' asli dâri Allah. Mon sè kacèr, la imitasi, ponan. Ya, para' abi' 10 juta. Tapè produk dâri Jerman. Bânnè dâri Jepang. Jepang sè pèlak maghâbây mobil, èko. Mon urusan organ sè palèng pèlak dâri Eropa. Bahkan sè nemmo mangkèn panyakèt corona bânnè rèng Jepang, bânnè rèng Arab. Justru sè nemmo dâ'-adâ'eng Dokter Jamal dâri Messer. Kejadiannya neng è Jeddah. Akhèrra lo' bisa ajâwâb rèng Jeddah. Panyakèt apa rèya? Èghibâ ka lab Belanda. Taon 2012 baru èpangghi jhâ' rèya nyamana corona. Nèka orèng Eropa nèka. Dhâddhi orèng sè onèng organ tubuh nèka orèng Eropa. Bahkan sè bisa nebbhâk Fir'aun, jhâ' lakar Fir'aun tenggelam neng Laut Merah, nèka dokter dâri Perancis. Mon orèng Indonesia adâ' bisa nèka. La lo' bakat dhâddhi dokter, ya kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, lo' padâna olama aberri' pendapat, aberri' pemahaman, palèng bhunten empa' faktor. Sè partama, lakar kèng Allah aberri' otek nèka lo' dhâ-padâ. Dhâddhi, sanaos padâ kèyaè, bâdâ kèyaè sè cerdas, bâdâ kèyaè sè lo' cerdas. Jhâ' peggel. Sè ghulâ maso' sè lo' cerdas ghi. Tako' pas tersinggung sè kèyaè sanèka. Nomer dua, arapa mè' lo' padâ hokom kènto? Cara bacanya lo' padâ. Sè sèttong maca ka olong, sè sèttong maca è onjhur. Sè sèttong adhâsar langsung ka wahyu, sè apa? Sè laèn nèka maca è ponco'. Lo' dhi' katemmo. Sè sèttong entar ka Bhângkalan, sè sèttong entar ka Mekkasân. Lo' kèra pangghi nèka. Mangkana tokar lo' dhi' marè. Anapa? Lo' padâ cara bacanya. Nomer tello', sanaos cara bacanya padâ. Padâ Qur'an sè èmaos, padâ hadis sè èmaos, Tapè semakin banyak dibaca, maka èlmo sè laèn nèka bhâkal dâteng. Bi' Allah èberri' èlmo sè anyama ladunni. "Man 'allama wa 'amila bihi, 'allamahullahu ma lam ya'lam." Qur'an semakin dibaca, Qur'an semakin dikaji, tafsir semakin dikaji, pemahaman-pemahaman sè laèn bi' Allah bhâkal èberri'â dâteng anyar. Nèka sè èkoca' èlmo ladunni. Padâ maca Qur'an, padâ maca hadis, tapè pemahaman laèn. Arapa? Bânnya'an maca lo' padâ. Pas sè nomer empa', arapa mè' lo' padâ ulama? Lakar kahendak Allah marè lo' padâ. "Lau sya'allahu laja'alakum ummatan wahidatan, walakin liyabluwakum fima atakum, fastabiqul khairat." Lakar bi' Allah lo' èpapadâ, èghâbây ujiyân ka sampèyan. Dâ' remma sampèyan mon ngadhebbhi kanca sè lo' padâ pendapat, ah? Apa bâjiyâ? Apa èangghep moso jâ? Nèka ujiyân. Karna ujiyân, fastabiqul khairat. Ayo berlomba-lomba nyarè ridhona Allah. Amin, Allahumma. Rogi mon atokar ka'dinto. Coba tèngghu neng ayat 110, juz 16, surat Al-Kahfi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Lau kanal bahru midadan li kalimati rabbi, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, walau ji'na bimithlihi madada." 190, 110. Surat Al-Kahfi, juz 16. Andaikan aèng tasè' èghâbây mangsèn, èghâbây nolès èlmo-èlmona Allah, lo' cokop ka'dinto. Andaikan madâteng polè, "Walau ji'na bimitslihi madada," mangkèn madâteng satasè' polè, lo' cokop kaangghuy madâteng èlmona, manolès èlmona Allah. Tapè partanyaan, arapa dâdâ ghulâ mè' sempit? Jhâreng èlmona Allah nèka lèbâr. Berarti akibat kata'pahaman bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, sampè' orèng laèn èangghep sala kabbhi. Luwas èlmona Allah. Torè, orèng beragama, orèng punya pemahaman, nèka mengacu dâ' filosofi matematika. Jhâ' anggep aku bhendher kadhibi', orèng laèn sala kabbhi, kalèro, lo. Ghulâ tanya ka sampèyan, angka 10, lèma' tamba lèma' sanapa? 10. Mon bârâ' ngoca' sala, logika lo' endâ'. Tapè jhâ' madâteng sampèyan, enjâ' sè bhendher sèngko' rè, ko. Sè bhendher tang aliran rè, ko. Lèma' tamba lèma' 10, kalèro sampèyan. Polana ennem tamba empa' bârâmpa? 10. Pètto' tamba tello' bârâmpa? 10 kèya. Bâllu' tamba duwâ', 10. Otabâ lèma' kalè duwâ', 10. Bânnya' jhâlân kaangghuy manuju ridhona Allah. Sampè' madhhab ka'dinto empa' sè terkenal, bâdâ sèttong. Mangkana jhâ' theng-madâthengngan engko' sè bhendher. Cocok bâdâ slogan, "Ilmu lengkap, wawasan lengkap," apa? "Wawasan luas, iman lo' ghâmpang nyala'aghi orèng." Ayo atarawi bâllu', silahkan, bâdâ dalilla. Nabi atarawi neng tello arè, lho. Neng tello arè, bâdâ sè ngoca' pa' arè Nabi sè atarawi. Bârâmpa? Neng bâllu'. Tèngghu neng hadis-hadis sohè. Ètamba tello' dhâddhi 11. Nèka sè paju nèka. Polana lekkas cèpon. Dhâbuna Nabi, 20. "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin." Ayo noro' engko'. Mon adâ' engko', noro' sahabat. Sè ollè rèkom coma neng empa', sè laèn lo' ollè rèkom dâri Rasulullah. Pasèra? Abu Bakar, Omar, Osman, Ali. Nèka tok sè ollè rekomendasi dâri Rasulullah. Nèka bârâmpa ka'dinto? Nèka ngalakonè 20. Pèyong Sayyidina Omar, 36. Dhâddhi tarawi ka'dinto aslina adâ' batasan, ghi. Sè palèng sala sè lo' atarawi. Mangkèn ghi' anu bânnya' lo' atarawi. Arapa? Alasan corona. Nèka lo' ollè ghânjhârân nèka, ghi. Ghulâ ètanya'aghi kanca. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadhi napa, Gus, èko? Nèka ghulâ 2 bulân la lo' ajum'adhân, èko. 2 bulân la lo' ajum'adhân. Nyarè ka' kassa lo' mangghi Jum'at. Lo' mangghi masjid sè abukka'. Sampè' atarawi ghulâ lo' bisa, èko. Atarawi compo' ètompa' tho bi' kompoy, èko. Akhèrra la pas lo' atarawi, èko. Nyarè masjid adâ', nyarè rombongan adâ'. Ngon-angon cè' berrâ' ngèko. Apa ghulâ nèka tamaso' orèng sè ènthèng apa sakadhi napa? Nèka mengacu ka dhâbuna Rasulullah dalam sebuah hadisnya dari Anas bin Malik radhiyallahu an, "Kharajna min ghazwati Tabuk ma'an Nabi." Ghulâ kalowar sareng Rasulullah è bâkto palèman dâri perang Tabuk. Ghulâ palèman sareng Rasulullah dâri bâkto perang Tabuk. Faqala, Rasulullah adhâbu, "Inna aqwaman khalfana bil Madinah." Arè bânnya' è Madinah sè lo' kalowar bi' engko' aperrang Tabuk, bânnya'. Arapa mè' bânnya'? Polana tersandung odur, èko. "Ma salakna wadiyan wala si'ban." Lo' entas ghunong, lo' lèbât pong-kampong, bâdâ è budi. "Illa wa hum ma'ana." Tapè mangkè bâdâ è Madinah, lo' kalowar bhâreng sèngko', ajiyâ èberri' ghânjhârân padâ bi' engko'. Arapa? "Habasahumul udhru." Sè kalowar lo' bisa. Arapa? Apa? Terganjal dâri bâdâna odur. Dhâddhi lo' kalowar ghellâ' nèka tettep bi' Allah èberri' ghânjhârân. Arapa? Jhâ' sakèng engko' bisa, engko' kalowar kèya. Kèng marghâna corona, engko' lo' kalowar. Bi' Allah èberri' ghânjhârân. Dhâddhi orèng sè lo' abhâjâng Jum'at, molakar kèng lo' mangghi sholat Jum'at, bi' Allah èberri' ghânjhârân padâna sè Jum'at. Anapa? Tersandung odur polana. Conto, bâdâ bhâlâ lakar la biyasa sholat malem. È bâkto kènto' pas lo' tangè malem kènto', kasiyangan. Nèka èberri' ghânjhârân bhâjâng malem nèka. Anapa? Marghâna lo' ngèdhing. Sabhâligghâ, bâdâ orèng lakar lo' toman bhâjâng malem, dhâddhi pas kasiyangan ètto', apa èberri' ghânjhârân? Paè' nèka, ghi. Lo' ollè nèka. Lo' ollè. Anapa? Lakar orèngnga lo' ahli kènto'. Mangkana bâdâ dhâbuwân, "Al-istiqomatu ainul karomah." Orèng sè istiqomah disiplin nèka termasuk bagian dari kakaramadan. Mangkè lo' alakonin karna tersandung odur, bi' Allah èberri' bonus. Amin, Allahumma amin. Abâli polè ka pokok permasalahan. Dhâddhi kita hidup di dalam kemajemukan, berbeda-beda pendapat, tapè tojjhuna tettep sèttong. Kaulâ bâri' aporong bi' kalèbunna. Ayu èterpaghin. Bânnè kalèbun kènto', kalèbun kajân. Ghi' bhuru apolong ghi' bi' kalèbun kan ollè nasehat. Ayu buktèyaghi, salamun hi hatta matla'il fajr. Fajri. Ketenangan atè, kedamaian atè, buktèyaghin. Ayu abi' berri' manfaat ka rèng laèn. Khairun nas anfa'uhum linnas. Palèng bhâghussa manossa, manossa sè amanfaat ka rèng laèn. Sampè' ghulâ ngala' conto filosofi pajung. Onèng pajung sampèyan? Pajung. Pajung nèka fungsina untuk napa? Untuk ngaop. Bânnè è bâkto panas sèttong, tapè è bâkto ojhân orèng ngaop. Nèka fungsina pajung. Sampèyan dhâddhi masyarakat, kong-langkong dhâddhi katowana masyarakat, siap dhâddhi pajung. Anaongè bhâlâ è bâkto bhunga otabâ è bâkto soksa. Tapè rèya polè, bâdâ pajung segi empat, adâ' pajung pas dibunter. Artèna è dâlem atè jhâ' acong-hucok. Aro golongan rowa, aro bânnè tang grup, aro alumni rowa, aro santrè rowa. Nèka bânnè salamun ghânèka nèka. Anapa? Atèna acong-hucok. Adâ', mangka atèna kodhu bunter. Jhâ' mèlè pasèra, tapè sè èghellèng Allah. La ngala' filosofi pajung. Bân pajung nèka bâdâ duwâ'. Tè-ngatè nèka. Bâdâ pajung sè èangka' orèng, bâdâ pajung sè ètalèyaghi èangghuy orèng juwâl jhâmo. Mon pajung sè èangka' masyarakat, nèka ampo èpaghâghâr lagghuna nèka. Ampo lo' èpettè'. Nèka pakatowa, pamimpin sè èangka' masyarakat harus pajungin. Arapa? Èangka' orèng. Dhâggi' pajung ètèkep, èjherbâdhâghi, lo' èangghuy polè. Èngghi bâdâ pajung èangghuy orèng wâl-juwâl è pasar. Nèka mangkè adâ' orèng neggu' pagghun cekka'. Tapè pada akhirnya ètolong kèya. Mangkana siap dhâddhi pajung. Khairun nas anfa'uhum linnas. Palèng bhâghussa manossa, manossa sè dhâddhi pajung. Majungè orèng, baik ketika cellep otabâ ketika panas. Kèng ngao' sè panas, marè lo' pegghel lagi, ya. Hadirin para undangan sè bâdhân kaulâ amolja'aghin. Kita lo' leppas dhâri manossa. La tettep odhi' abhâreng manossa tok. Mè' lè-mèlèya orèng kadhi napa? Jhâ' rèng padâ lo' toman matè rèya. Toman matè sampèyan. Kemma sè karaddhu ka Allah, padâ lo' èpangghi. Padâ lo' èpangghi. Sampè' rukun Islam kènto duwâ', ghi. Èghâmbhârraghi duwâ'. Bâdâ syahadat, syahadat duwâ'. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayo hubungan ka Allah pasaè. Hubungan ka manossa pasaè. Akhir rukun Islam sè nomer duwâ', bhâjâng. Bhâjâng èbukka' kalabân Allahu Akbar. Ayo ka Allah pentingaghin. Bhâjâng ètotop kalabân Assalamualaikum ka orèng soro saè. Bahkan sè èkoca' orèng Islam, orèng salam. "Al-Islamu man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi." Orèng Islam sè ghenna, orèng Islam sè normal, orèng sè lo' nyakè'è orèng laèn, baik lèbât dhâbuwân otabâ lèbât tanang. Dhâddhi Islam bhâjângnga duwâ'. Simbolla duwâ', Allahu Akbar ka orèng. Pasang padâ duwâ'. Sè partama apasang, ètotop kalabân pètra. Pètra soro bâghi ka orèng polè. La ollè bâghi kaluwargana. Ghi' anu bâdâ partanyaan dân pasang. Nèka bâdâ hokomma kowa. Lakèna ollè apètra ka binèna, karna binèna ngajhâri madrasah kowa. Bi' ghulâ èhokomè, lo' ollè. Lo' ollè. Apètra ka rèng towa, lo' ollè. Kecuali rèng towana alaèn dâpor. Mon bâdâ ngollèyaghi, berarti hukum naghârâ kacau. Padâna mangkèn kan kacau kènto. Naghârâ nèka padâ naghârâ penjajahan. Ajum'at lo' bisa, atellasan lo' bisa, atarawi lo' bisa. Bilâ naghârâ lo' stabil, hukum lumpuh. Pas ngala' hukum darurat. Mon bâdâ orèng lakèna bisa apètra ka binèna, berarti rumah tangga ajiyâ berantakan alias bangkrut, lo' andi' pa-apa sakalè. Mangka mon lo' andi' sè dhâ'âr, kan ollè apètra. Nèka bâdâ neng hadis kènto, bâdâ orèng tèdung polong bi' rajina teppa' bulân Ramadan. Dhâng-ondhângnga soro apasa du bulân. Lo' bisa, Nabi. Hèdâ mon lo' bisa nyarè budak. Lo' bisa, Nabi. Soro nyarè budak lo' bisa, soro apasa lo' bisa. Mon lo' bisa, hèdâ kodhu majâr emmot, lo' bisa kèya. Akhèrra, pas Rasulullah lebbhu', ollè korma sè bâddhâ. Rèya-rèya, mon hèdâ lo' dhi'-andi' pa-apa, du'um kala ghâghâ tangghâna sè malarat. Ghi' cengngeng, adâ' sè lebbi malarat tèmbhâng ghulâ. Oh, nyelonong dân pasa pèlak, iyâ. Apa sè pèlak, iyâ. Adâ' sakalè orèng sè lebbi malarat tèmbhâng ghulâ. Coma ghulâ sè malarat, iyâ la kakan kalabi rajina, kowa. Berarti orèng lo' andi' sakalè, mon bâdâ orèng apètra ka rajina èollèyaghi. Bâdâ partanyaan polè dhi Kalbung ghi' anon. Pètra ollè pènta polè, koca'na. Nèka mon apètra awal Ramadan, dhâggi' bulân, akhèr bulân Ramadan bisa èpènta polè. Apakah neng hokom bâdâ? Bâdâ, kèng berarti sampèyan calaka' sampèyan. Anapa? Andi' roma, romana kebakaran, kalambhina adâ', sampè' jatuh bangkrut. Lo' andi' pa-apa sakalè. Pas bâdâ orèng dâteng, pètrana èabâliyaghi polè bi' engko'. Ollè, ollè, berarti darurat ponan nèka. Kèng jhâ' katerro kènto. Berarti sampèyan hidup dalam kesengsaraan. Nèka lo' normal. Dhâddhi duwâ', pas hajji, padâ. Padâ ka Allah, pas bâdâ birrul hajji. Lo' bisa manossa lepas dâri duwâ' kènto. Tettep bâdâ nyamana hablum minallah wa hablum minan nas. Kèng jhâ' sala arti nèka. Nèka bânnya' sala paham. Hablum minallah, bânnè dâri bâbâ ka attas, lho. Hablum minannas, bânnè dâri sampèyan ka orèng. Sala. Coba tèngghu neng ayat, lho. Hablun min. Min nèka dâri sèra? Kan dâri Allah. Ka bâbâ. Bânnè dâri bâbâ ka attas. Bânnè hubungan manossa ka Allah. Hablum minannas, dâri sampèyan ka orèng, bânnè. Ayo ibâdâna paghântheng, aghâmana pasaè, hubungan ka Allah pasaè. Dhâggi' partolongan dâri Allah toron. Nèka sè èkoca' hablum. Bânnè dâri bâbâ ka attas, tapè dâri attas ka bâbâ. Polana bâdâ min è ka'dinto. Rahmat Allah toron, bantuan dâri Allah toron. Ayo ka orèng laèn pasaè, dhâggi' orèng bhâkal adhukung ka sampèyan. Mon sampèyan lo' saè ka orèng, jhâ' arep orèng bisa saè ka sampèyan. Mon sampèyan lo' toman adhukung ka orèng, jhâ' ngarep sampèyan bisa ngarep ollè dhukungan dâri orèng. Sampè' bâdâ hadis, "Wallahu fi aunil abdi, ma kanal abdu fi auni akhihi." Allah abhilâ sampèyan, adhukung sampèyan, salaghi sampèyan masukses ghâbâyâ orèng. Mafhum mukhalafana, Allah lo' abhilâ sampèyan, mon sampèyan lo' abhilâ orèng. Bâdâ kadhâddhiyân è compo'. Bâdâ kadhâddhiyân ka'dinto. Bânnè kèng wali, kèng Allah lo' tarèma. Ghulâ èonjhâng bi' orèng. Nèka ghi' wat-ghâwâr Wahabi kèsan. Ollè 3 taon sè tapongkor. Èonjhâng ketika dâpa' ka acara, ghulâ gagal sè apidato. Lo' bâgi apidato. Arapa? Tako' mabudhu masyarakat. Towan romana ngamok. Èngghi ghulâ sabbhâr. Ghulâ kèng èonjhâng. Yang penting ghulâ lo' rogi sakènto. Bhunten lo' jhâu dâri compo'. Akhirnya selesai. Adâ' bisa diatasi. Tidak lama kemudian, nèka kan gagal ghâbâyâ orèng. Orèng kecewa, towan roma frustasi, todus ka ghulâ. Sampè' ajud-sojud ka ghulâ marghâna sè todus. Polana bi' ghulâ dâ' adâ' la karè jhânjhi. Apakah ghulâ bisa apidato karena situasi kadhi ka'dinto? Ghulâ tanggung jawab. Jhâ' ghulâ towan roma nèko. Ternyata gagal. Apa yang terjadi? Baru seminggu kemudian, orèng sè magagal ghulâ bânnè orèng biyasa, tapè sè titel ustad. Andi'â mantan gitu. Tarop ghi' lo' dâteng, tapè dâpor la molaè èpajâgâ. Aghâbây tarop dâri kaju. Dâri perrèng. Kèng èyata'èn ghentèng. Anapa sampèyan mè' pas bâdâ ojhân? Towan romana nolongè pang-pang sè robbhu gitu. Mè' pas perrèng pa'-reppa', pas robbhu towan romana. Ya lagi innalillah nèka. Lo' jâgâ polè, kèng alhamdulillah ghi' odi' ghina. Arapa ka'dinto? Bâlessan dâri Allah, polana maghâbây orèng. Apa? Magagal ghâbây orèng. Abâ' dhibi' gagal. Lo' bisa mallin bâkto nèka. Jhâ' lo' sadar orèng. Mangkana sènga' rèng dhurin. Allah ajhânjhi, "Wallahu fi aunil abdi, ma kanal abdu fi auni akhihi." Salaghi abhilâ manossa, abhilâ orèng, Allah ajhânjhi ka sampèyan, mon andi' ghâbây, padâ èpasukses. Padâ èpasukses. Sampè' Allah makala. Hèdâ kor abhilâ tang ommat, engko' sabâ' sabudhiyân, seakan-akan sakènto. Ketika manjhi maghrib, orèng ghulâ atanya ka sampèyan, sè santrè kabbhi. Apakah penting harus langsung abhâjâng, apa adhâ'âr ghâllu? Berarti soro abâng, dina engko' sabudhiyân ca'na Allah jârèya. Ayo adhâ'âr ghâllu. Karena lebih baik makan ingat sholat daripada sholat ingat makan. Soro abhâjâng ghâllu bi' Allah. Ketika teppa'na sholat, pas bâdâ na'-kana' nangès, maka sholat soro paceppet, ya Allah. Engko' mangala seakan-akan sanèka, Allah. Ayo arghâi manossa jârèya. Soro berri' kadâ. Bâdâ hajjiyân. Malobâr nèka ghi. Kèng malè sampèyan lo' dhân-bâdhân ka orèng. Marè orèng lo' ècap jhubâ'. Ada salah satu kisah nèka Abdullah bin Mubarak. Nèka ngalaksana'aghi ibadah haji. Marè atawaf lesso. Akhèrra asarèn neng è pandemmèna Baitullah, Hijir Ismail. Teppa'na ka'dinto, nèka kèng ghâbây acuan, lho. Biyasana santrè nèka lo' patè parcajâ, polana sè sara mèmpè nèka. Antarana sadar bân bhunten, è sakalèlèng Ka'bah rèya pas potè kabbhi. Pakèyan potè kabbhi. Nèka èdhâbuwâghi ca'èpon malaèkat asidang nèko. Bhâk-rembhâk. Satèya rèya jemaah haji bânnya'na 90.000 lambâ' nèka, ghi. Ajâ kabbhi adâ' ètarèma jâ haji nèko. Hajjina adâ' ètarèma bi' Allah. Arapa mè' lo' tarèma? Niyadhâ pona lo' mulus, niyadhâ lo' bersè, ko. Bâdâ sè ka Mekka kèng terro èkoca'a ka' towan. Bâdâ sè ka Mekka kèng niyat adhâghâng. Bâdâ sè ka Mekka kèng terro mellèya ghellâng. Bâdâ sè ka Mekka terro majârâ otang. Acem-macem. Bâdâ sè ka Mekka kèng lan-jalan. Bâdâ sè ka Mekka kèng terro katemmona bi' tarètanna. 90.000 hajjina lo' ètarèma bi' Allah. Coma sèttong, ya, sè ètarèma, kowa. Kèng sayang orèng adâ' satèya. Bâdâ è dimma? Orèngnga bâdâ neng è Baghdad, Irak. Nyamana pasèra? Al-Mughaffal. Nèka nyamana. Akhèr pas mella'. Waduh. Ternyata tang haji lo' ètarèma, rè. Ternyata sèttong sè ètarèma. Dhâggi' engko' mon molè sarèya orèng. Mangkana jhâ' takerjhât, lho. Bâdâ orèng lo' haji, ollè ghânjhâr haji. Bâdâ orèng haji, lo' ollè pa-apa. Nèka sè tè-ngatè nèka. Anapa? Niyat polana sè ètaroè bi' Allah. Akhèrra palèman ongghu. Kapan palèman èsarè orèng nèka. Èpangghi. Sampèyan hajjina ètarèma bi' Allah, èko. Anapa? Ghulâ mèreng mosawarana malaèkat, èko. Jhâ' hajjina sampèyan ètarèma. Ghulâ lo' hajji, èko. Ghulâ lo' hajji, èko. Bhunten hajjina sampèyan ètarèma, èko. Enten malaèkat adhâbu sampèyan, jhâ' sampèyan hajji, èko. Kèng sanèka carètana, ka'dinto. Ghulâ daftar hajji. Noro' rombongan. Akhèrra rombongan ghulâ la siap, ettas ghulâ la siap, ghulâ la berangkat. Anapa bungana ghulâ nèka pas sè maberrâ' nèka pas ghulâ lang-lang kèna. Hèdâ jhâ' andi' mangkat hajji ghâllu, èko. Engko' teppa'na maberrâ' rèya, teppa'na ngandung. Dâremma, Lè'? Engko' nyarèyaghi kasang orèng sè ring-ghuring, terro sè ghuring orèng kasang rè. Malè anang hèdâ lo', dhâggi' lo' ajhâilân, to. Malè hèdâ tarentem sè ka Mekka, èko. Èsarè ongghu nèka. Bânnè Al-Mughaffal, Al-Muwaffaq nyamana. Èsarè ongghu, ternyata orèng sè ring-ghuring ghellâ' èpangghi. Saporana ghulâ ka Mekka nèka kèng ètunda sakejjhâ', rombongan la para' mangkat, èko. Anapa? Bungana ghulâ maberrâ', cè' terrona sè èghuring sampèyan. Sakan-akan mon lo' mangghi ring-ghuring sampèyan, ghulâ lo' èparèngaghi berangkat sè ka Mekka. Pas emba ghellâ' ajâwâb, "Haram èdhâ'âr sampèyan nèka." Lho, mon dhâ'âr sampèyan halal, ghulâ haram, èngghi, èko. Mon dhâ'âr sampèyan haram, tapè mon dhâ'âr ghulâ haram, halal, èko. Anapa? "Ad-daruratu tubihul mahdhurat." Engko' kèng darurat, èko. Tang kompoy bi' tang ana' adâ' sè èkakana polè. Adâ' sè èkakana polè. Dhâddhi terpaksa engko' entar ka songay. Dâpa' ka songay nemmo bhâthang. Daripada engko' matè, maka bhâthang bi' engko' èghibâ molè, bi' engko' èghuring. Sampè' bâu nèka kèdhing ka compo' sampèyan. Akhèrra palèman, Al-Muwaffaq ka'dinto. La lo' bisa, Lè'. Lo' bisa. Arapa mè' lo' bisa? Ternyata sè èghuring ghellâ' jâ lo' halal bagi engko' bi' hèdâ, èko. Aju kèng darurat, ana' yatim bi' orèng randhâ, adâ' sè èkakana polè, terpaksa aghuring bhâthang. Dhâddhi engko' mon èrestui bi' hèdâ, padâ sapakat engko' lo' ka Mekka aburung, èko. Dâremma tang pèssè èbâghiyâ jiyâ bi' engko', èko. Yâ la, la jhâ' mangkat bân tang tabu' yâ la rajâ, tako' rèng bi' budi, pèssèna hèdâ la jhâ' ka Mekka, èko. La bâghi janda, bâghi ana' yatim, èko. Burung sè ka Mekka. Èbâghi ka ana' yatim ka'dinto. La, dengan izin Allah, arapa bi' Allah marghâna ngangkès ana' yatim, ngangkès manossa. ikhlas ngangkès orèng randhâ, bi' Allah èberri' ghânjhârân padâna ibadah haji. Betapa pentingnya orèng ngargai manossa. Jhâ' ajhelling latar belakang sampèyan. Orèng dimma rèya, orèng dimma rèya. Apa sè latar agama, jhâ' ghâbây masalah. Yang penting la ngangkès ka manossana sampèyan. Apa polè kèng padâ Islam? Polana Islam adalah satarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Malar moghâ kalabân bâdân carèta singkat ka'dinto dhâddhiyâ motivasi dâ' panjhennengngan. Dhâddhiyâ tabukkang atèna panjhennengngan. Betapa pentingnya manossa ka'dinto ngargai orèng laèn. Karena perjuangan dengan bhutona pengorbanan. Kesuksesan bhuto pengorbanan. Kesuksesan bhuto perjuangan. Bagian dari pengorbanan adalah ngorbhânnaghi akhlak. Akhlak sè palèng rajâ nèka termasuk sè èarep bi' Rasulullah. Lo' mungkin orèng lo' andi' pengorbanan bisa ngargai orèng laèn. Gengsi dong, ya, orèng dhuli. Maka lèbât akhlak èkorbhânnaghi perasaan, ngargai orèng laèn. Sakonè' penyampaian, cuacana agak mendung, ampon lebbi sajjhâm, malar moghâ dhâddhi èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat. Kesalahan nèka nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa, malar moghâ kesalahan sè èsampèyaghi ghi' bhuru èsapora sareng Allah, nèka termasuk keterbatasan dari pemahaman bhâdhân kaulâ. Dâ' panjhennengngan sè lem-alem, kaulâ nyo'on sapora bân kritikaghi manabi bâdâ penyampaian sè lo' samporna. Mungkin sakinto, karena nèka èpakon tutup kalabân do'a, ngèrèng adu'a areng-sareng. Salah satu syarat dari bâdâna do'a, sènga' jhâ' sala paham, bânnè du'a sè hebat, tapè atèna sè hebat. Kan laghun bâdâ orèng mondhuk dâ' adâ'na mènta du'a ka orèng. Mènta'a mahabbah, mènta apa? Mènta'a du'a sè hebat. Bânnè du'ana sè pèlak, lo. Tapè atèna. "Innallaha la yaqbalu du'aan an qalbin ghafil." Allah lo' narèma dâ' du'ana orèng sè yâ-tayâ, du'ana orèng sè lo' asambhung, tapè asambhung ka Allah. Salah satu kuncinya, tanang kodhu rapet, bânnè ajhârâkang. Kodhu sanèka. Kan bâdâ laghuna padu'a sanèka. Nèka lo' noro' aturan do'a. Dhâddhi, tanang kodhu rapet, malè sakènè lo' ghâggâr. Kodhu nondhu', kèr-pèkkèr apa sè èpènta, diawali dengan bismillah, terus èsambhung kalabân shalawat, alhamdulillah, diakhiri dengan shalawat polè. Nèka tata cara do'a. Kodhu dhâbârâ', sampèyan darurat lo' arapa nèka. Cokop ghuru sè dhâbârâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan ma'suman wa marhuman, wa tafarruqana tafarruqan mubarakan ma'suman, warzuqna ilman nafi'an, warzuqna rizqan wasi'an, waghfir lana wa li abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina, waqdi hajatina, waqdi hajatina, waqdi hajatina, wa sallimna min afatid dunya wal akhirah, warzuqna al-afiyata was sihhata, wa tawwil umrana fi ta'at, wa barik lana fi rizqina wa dzurriyyatina. Allahumma rabbana taqabbal minna wudu'ana wa shalatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa i'tidalana wa sujudana wa qu'udana wa tashahhudana wa tasbihana wa tahmidana wa takbirana wa tahlilana wa tadarru'ana wa takhassu'ana wa la tadrib biha wujuhana ya ilahal alamin wa ya khairan nashirina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi wal waladi wal umri, wa taubatan qoblal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'aana bil Fatihah. Kèrana saka'dinto, ngèrèng akhèrè parpangghiyân mangkèn kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.